Yatulukiranso programu ija ya Amayi Tingathe imene timakumana pano ndikumacheza ndi amayi osiyanasiyana amene amakhala ndi nkhani ziwiri zitatu zimene ifeyo ngati amayi tikamva timakhala tikuphunzira zinthu zosiyanasiyana. Nthawi zonse mumakhala ndi ineyo Martha Samuel. Lero tilinso ndi amayi ena amene amagwira ntchito yotamandika kwambiri amene tikhale tikuwadziwira limodzi timve kuti kodi amatani, kodi ntchito imene amagwirayo amayikwanitsa bwanji nanga zinatani kuti afike pamene ali mtsiku la lero. Musandisiye ndekha tikhale limodzi. Ndikulandireni mami. Athokoza. Ndangonena kuti ayi lero tikucheza ndi munthu amayi amene amagwira ntchito yotamandika angakhale ineyo sindinganene kuti ayi tikucheza ndi akuti ndikufuna kuti muzifotokoze nokha mutitchulira dzina lija komanso mbiri ija mwachidule chabe. Chabwino. Ine dzina langa ndine Mese Masina koma ndine Mrs. Psyelera. Okay. Ndithu. Ine ndi ana atatu. Ndi banja. Komanso ndimagwira ntchito pano pa Mulanje Vocational Training Center for the Blind ngati instructor. Tikana kuti instructor ndi mphunzitsi. Ndithu. Okay. Yetu. Chabwino. Komanso kuti ndifike panopo ndadusa muzambiri mene mwanenera kuti ndipereke mbiri yanga. Ineyo ndaphunzira ku primary, secondary, komanso ndinapita ku TTC kapena kuti Teachers Training College ku Lilongwe umeneko. Nditachoka kumeneko ndinayamba ndikuphunzitsa kunchewu ku primary. Kenako ndapezeka kuti ndapita ku Montfort kukapanga special needs education. Nthawi imene ndikapanga diploma. Nditachoka kumene kuja ndi pamene napeza mwayi obweranso kuno ku Mulanje Vocational kuzayambano kuno kusiya kunchewu kuja. Ndili kuno mkati mwa ntchito yanga ndinazapezekaso ndachitika chisomo ndakayambanso school kapanga upgrade a university level panopo napanga degree in special needs education. Wow. Ndithu ku Catholic University. Ndithu. Chabwino ndi mbiri yochititsa chidwi, ndi mbiri yosangalatsa kwambiri. Afotokoza mmene ayendera mbiri ya maphunziro awo kuti kodi yayenda motani. Munachiona kuti ndi chanzeru bwanji kuti musangokhala ndi diploma yokha, musangokhala mphunzitsi kuti mwina mukuphunzitsa ku primary kokha komano munafuna kuti mupite patsogolo ndi maphunziro anu, mupitirire mukapange degree ndi zina zotero. Chifukwa chani munaganiza zochita ndithu zimenezi? Ineyo chidwi chopanga diploma chinandibwerera kuti ku primary kuja inde ndaphunzitsa koma ndikufuna so ndaphunzitsa school ina imene ili apamwamba. Koma no sinangokhala kuti diploma chabe kuti ndangokapanga education koma ndinapanga special needs. Tikana kuti special needs ndiye kuti ndi kena kagulu kena ka anthu kamene timaphunzitsa na school amene ali ndi ulumali osiyanasiyana. Koma no ineyo kwambiri ndinapanga za visual impairment. Ndiye pamene nakapanga diploma. Koma no chidwi cheni chinayambira pamene ndimapanga teaching practice pajana nawo tinali ku TTC. Ndana zanditumiza ku Malingunde school kumene so kuli Malingunde school for the blind. Yes. Ndiyo phatikizana kuli resource center. Nditapita umene kuja ndi pamene ndinakazindikira kuti kodi munthu sosaona amaphunzira eti. Ndiye ndali ndi chidwi ineyo ndiphunzire nawo izizi. Kapena ndizakhale ndi mwayi nanenso nthandiza munthu amene ali ndi andulumali. Basi nayamba kukopeka umene kuja fayiro unali Braile. Kenako mwayi uja utazabwera ndinazalembera ndithu ku college kuja ndikunditenga. Ndipo nditapita umene kuja atandifunsa kuti mupanga chani ndinasankhaso visual impairment yomwe yophunzitsa anthu osaonayo. Chidwi changa chinayambira pamene popo ndithu. Iya zosangalatsa akufotokoza moteromo pamene chidwi chawo chinayambira. Chifukwa tikati tione ntchito imene mumagwirayi yophunzitsa anzathu amene ali ndi vuto lakuona si amasewera kwambiri. Ndipo titha kunena kuti ndi mayitanidwe apaderadera. Si wina aliyense amene angakhale ndi chidwi kapena amene angakwanitse kuphunzitsa angakhala anapita ku sukulu komano ndi zovuta. Kuyambira nthawi imene munaphunzira ndi kuyamba kukaphunzitsa, ulendo wanu wakhala otani? Ulendowu ine ndawona kuti ndi wapamwamba kwambiri.
chifukwa chakuti munthu ukamphunzitsa munthu ndikumaona kuti wafika pena pake chifukwa cha iweyo. Mwachisanzo ndinaphunzitsakonso munthu wina despite kuti ndimaphunzitsa ku resource ku Nchewu nthawi imene tangomaliza diploma yanga, koma pamabweranso munthu wina kuti anangondipempha munthu kuti iyeyo so ali ndi vuto ngati lomwelo, ndimamuphunzitsa mwapadera sindimalandira kalikonse koma ndangozipereka nditanthandiza amene ujayo mpaka nanapeza kuti antenga kuti tisinayi. Atapita kumene kuja mpaka nanakasankhidwa khala president wakuti TC anali kumachinga TC. Anapezeka kuti iye uja wadzakhala ndi mphunzitsi panopo ndikunena pano ndimphunzitsi akuphunzitsa pansi ya Lozi. Ntchito zanu mukamamva kumaona zoterezi mmamva bwanji? Ndimamva kukoma ifake si yemweyo ameneyo ndikunena kuti nthawi imene ndili ocheperako komano mmene ndafika panopo ndi ambiri amene ndathandiza ambiri ndithu ndaphunzitsa ndathandizako ndithu ena kuti agwira ntchito zosiyanasiyana amene tikunenera za pa Mulanje Vocational. Panopo timapanga inlo anthu osiyanasiyana regardless of education background. Kaya munthu yanapita school kapena sanapite, wapezeka vuto lija kuti mwina anabadwa nalo kapena wapezeka nalo atakula kale. Anthu onsewa timayitana pano kuti mangotengera age kuti timayambira zaka 18 kukalekeza 60. Komano akhoza kupezeka be mwina 17 16 ngati kuti iwo aja vuto lija lapeza mwina ndana school ali ku secondary. Kumene kujako amatumiza sopano timapanga rehabilitate timaphunzitsa Braile chifukwa chakuti nthawi imeneyo amagwisa ntchito print nde vuto lija litapeza sangakwanise so kugwisa ntchito print timayendeka ta asinthe apeze njira ina imene angagwisa ntchito powerenga komanso kutani kulemba ndi amabwera pano anthu aja timathandiza tikatero akabwereranso kuti ku secondary akapitirize maphunziro awo. Komano tikanena enawo ndi atathandiza ambiri aphunzitsiwo ndi osanena akuti aphunzitsiwo ndi osanena. Iyayo inenso ndikumva kukoma kuti ayinzimayi nzathu akuthandizira kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino chifukwa sizophweka. Tibwere kuno ku Mulanje. Mutafika kunoko okhala munthu wamayi ntchito yanu mungayifotokoze motani kuyambira nthawi imene munabwera kuno mutifotokoza kuti munabwera kuliti komanso kuyambira nthawi imeneyo kufika pano kagwiridwe kanu ka ntchito kakhala motani? Okay, ineyo kuno nafika 2015 ndikalekale ndithu panopo tukamba za 2022 ndakhala 7 years. Kunoko ntchito yanga kwambiri imene ndanenera kuti ine ndinapanga specialize za visual impairment za anthu osaona. Nde kunoko ndimaphunzitsa kwambiri Braile ndi imene ingati subject imene ndimaphunzitsa kwambiri. Kupatulapo ndimaphunzitsa so parenting education kuti kodi munthu anthu aja tikapanga inelo pano ndi makolo ayenerekaso aphunzire kuti kodi ukholo angaupange bwanji. Zikusiyana kuti ifeyo timaphunzira ma skills ena tikamaona pomwe anzathu aja saona. Tikuziwa kuti mwana amaberekedwa timangoona kuti awo abereka mwana amumanga chonchi pomwe iwo aja satani saona. Timayeneka tichite kuaphunzitsa zovala amachapa bwanji timayeneka so taphunzitse pali ndithu maphunziro ambirimbiri komano kwambiri amene ndimapanga ine ndi ndi Braile parenting education komanso orientation and mobility. Tikanena orientation and mobility ndi kuti timaphunzitsa mmene angamayendere kodi angamayende bwanji timaona ena akagwira ndodo ija sitimangogwira chisawa ngati mmene timaonera anthu mtawuni muja kuti wina wagwira kumayendetsana ayi ili ndi two technique yake imene timagwirira ndodo ija. Komanso ntchito ya ndodoyo ndi yani kuti azizindikira munthu payekha azizimira payekha. Kwambiri kunoko imakhala social economic independent kuti munthu jazimire payekha. Komano nkhani ya Braile kwambiri mwina ndikambeza Braile kuti nangasiringoti Braile anthu ambiri Braile samadziwa kuti ndikati Braile ndi nyama yanji kuti mutionetsa kuti chimene yoyo ndikuonetsani kuti kodi tikanena kuti Braile ndithu ndi malembo amene ali otukuza. Tikanena zotukuza ndi tukazigwira zizigwirika. Tikanena umafira ndithu kuti uyu ndi anzathuwa ife timawerengera maso koma chifukwa choti anzathuwa site imene uje ngati site mwa iwo inakhanga ngati yachoka timanena kuti sense of site yachokamo ndi ndinapanga kumpazeri ndi zala. Iwo no amagwirisa kwambiri sense of touch kapena yogwire akagwira chinthu chamachizindikira. Nde ndikatero anthu aja tikapanga inlo panopo tikapanga orient malo ano kuti koda ine kokhala bwanji ma hostel apita bwanji kena koma yambano ya class. Nde class muja tikakhala nawo nde kuti onse aja tena kuti timatenga onse regardless of education background timaphatikiza timaphunzitsa kugwiritsa ntchito chichewa.
ndiye kuti tiyamba tiaphunzitsa kuti kodi Braile uja ndi chani nanga inayamba bwanji anayambisa Braile ndi ndani chimagwira ntchito motani tikatero ndiye kuti timapanga introduce ino ku Braile ija ndiye kuti timaphunzitsa tikatero ndiye timaphunzitsa alphabet yonse ya Braile ili ndi alphabet yake kodi alphabet yomwe imene tichulira mukuti A B C D koma kalembedwe ndikamene kasiyana zathu timagwisa ntchito madote timati madontho pomwe ife timayuza ya boboini kuti zunguliro khwe pomwe ife ziwere zungunoko city park ayi kuno timangoza ti doti chakuti chikuyimira chakuti ndiye tikaphunzitsa chonchija alphabet ija kaipanga master zimatengera so kuti munthu uja amene anaphunzirira eti ngati sanapiteko ku school amachedwerako ndi anthu aja amayamba kusiyana njira yawo ndiye imafika no nthawi imene imapanga assessment tikapasa mayeso amene aja timaziwa kuti awa malinga naso ndi timafusa education background awa ayende kupita grade 2 awa akhale ku grade 1 iyo tikamayamba muja timati grade 1 ndiye kuti ino a grade 1 aja muzingo aphunzisa kugwisa aziwerenga kapena kulemba chichewa kapena any vernacular language chitumbuka yani koma English amene uno ndio tapita ku grade 2 tikaphunzisa no English ndiye ku English kuja ndikumene no ndimapita no kwambiri kumene kono ndio timakayamba no timakaphunzisa no mu English koma no kono timakhala ndi timati ma contraction ma contraction iwo tingane kuti tikatanthauzira kuti anthu amvesese bwino ola ineso ndikudabwa kuti mukati ma contraction mukutanthauza kuti chani amene tingane kuti pali ma symbols amene amagwiritsidwa ntchito ifake tikaitenga Braile semu document imene mwayilemba mu print mukayilemba ikhoza kutuluka page imodzi koma no tikayipitisa ku Braile ikhoza kutuluka mapepala awiri ife choti imakhanga kuti imazazana kwambiri ndiye kumakhalabe kuti anayesesabe kuti azichepesa ndiye mangogwisa ntchito ma symbols ngati ma letters ujeni word ina imangopezeka kuti mwina ndi symbol imodzi koma no iye uja akapanga filu ndikuwerenga kuti ichi ndi chakuti akuza kuti imene ndi word yakuti koma mwina wangopezapo chinthu chimodzi chokha chimene chayimirira no word yonse ndiye timati ma contraction ngati ma short forms kayati ngati kuchepetsa mwina ngati abbreviation ma abbreviation waliko so ndithu ma short forms iwo ndiye kuli amene tikuti ma contraction anga ngati ma symbols ndithu kaya muchichewa chabwino koma beza mbeka kachithunzithunzi tinako ndithu kuti ndiye no tikachoka ku grade 2 ko ndikunena kuti timaphunzise uko kono ndoti amayiziwa Braile yonse ndoti olata kumana ndi buku lina lilonse limene lalembedwa mu Braile la English akhoza kutani kuwerenga ndeno akakhala kuti apangaso master umene uja timapitisa so computer anthu ajaso amaphunzira computer ndiye mu computer muja muli software imene imagwisa ntchito timanena kuti jozi imayankhula ndiye iwo aja amamva moti amapanga master keyboard yoseja ndikumalemba muli program imene touch typing computer imene iwo amatani amaphunzira komano kwambiri ndiye kuti tikafuna kuti munthu agwise ntchito pa computer ndiye timafuna kuti azapange print ndiye ife kaya timatalunga tikhoza kungogwisa ntchito mawu amenewo timapanga timaprinta bwinobwino imatuluka print document koma awo timagwisa ntchito embosa malo mwa printer iwo amagwisa ntchito embosa ndiye timakaprinta no pa embosa paja imakatuluka no Braile document iyo datha kuwerenga paja kamalemba mesa zizioneka kuti wathu amene tikunziwa zizi auzaso koma no akakaprinta kugwirisa ntchito embosa machina amene tikwanena kuti embosa imakatuluka no Braile yoti akhoza no kuwerenga bwinobwino zinthu zina ndizovuta kuzimvetsetsa zinthu zina ndizovuta kuzimvetsetsa komano tiyamikire kuti mukufotokoza mwakuti tikathe kumva kuti kodi mukutanthauza kuti chani and ndikukhulupirira kuti mutionetsanso zimene mukufotokozazi kuti kodi zimaoneka bwanji kodi zimakhala motani kuti inde tamva komanso tione kuti tikamachoka pano tisachoke tili ndi mafunso kono tione kuti kodi zimatani chifukwa meneneyo ndili ndi chidwi ndikukhulupirira kuti so amayi anzanga kunjako ali ndi chidwi chofuna kudziwa kuti kodi zinthuzi zimakhala motani ino amene mukutipeza kumene tikulandireni mu programu ya Amayi Tingathe ya tsiku la lero tili ku Mulanje tikucheza tsiku la lero ndi Mrs. Psyelera amene ndi mphunzitsi amaphunzitsa ndithu kuno ku Mulanje
school for the blind ndiyoncho chidule anthu amangotero komano dzina lonse ndi Mulanje Vocational Training and Rehabilitation Center for the Blind. Anyanga chitotchula bwino lomwe mayeneka kufunsa kuti ndi choncho kuopa kulakwitsa chabwino ena akungotipeza kumene komabe zambiri afotokoza kale pamene tikupitirira ndi programu iyi timafunanso titadziwa kuti kodi inu yokhala munthu wamayi tikuona kuti ntchito iyi ndi yambiri ntchito iyi ndi yayikulu mumayikwanitsa bwanji pali mavuto ena lonse amene makumana nawo ngati mavuto samalephera koma ntchito ibe timayikwanitsa ntchito ndi mayitanidwe mene ndane ndina kuti chidwi ndachokera patali komwe kumwalingunde uku kulilongwe naye ndi chidwi chofuna kuthandiza nde ndakhalabe monga mmaziwa benzimayi komanso mwina apa mbiri yanga ija sindinanene kuti kodi ndachokera kuti inetu ndi wakumangochi nde mmene anthu mmaziwira kuti kumangochi kuti nsikana afike pophunzira kudzafika pano kumakhala takumana ndi zinthu ndithu mmaziwa kumene kuja anthu amathamangira mabanja yani koma chifukwa choti makolo anali ndi chidwi kuti ngakhale ife tili kumene koko koma titulukebe tiphunzire zovutazo sizimalephera komano nkhani imene ndikunenera kuti ya Braille zipangizo zimakhala zovuta ifake simungangopita pansika nkukanena kuti ndikufuna chakuti sizimapezeka zimenezi kwambiri ife ngati kunoko timadalira ndikuti boma lithandize kapena anthu ofuna kwabwino atigulire atipatse ifake ndizodula kwambiri mmene nanena kuti Braille timagwisa ntchito hand frame ndikuonetsaniso kuti tikanena kuti hand frame iyo ndi chani timagwisa so ntchito Pekinzi Braille yonso mukhoza muyiona ndithu komanso tikunena makompyuta simakompyuta chisawa kuti makompyuta omwewa komano amayeneka akhale ndi software imene ili yoti izathandizira anthu otani osaona komanso timakamba za embosa sili ngati pulinta wamba imene timayiziwira muja kuti ukhoza ngopita pansika ukayipeza ndi pulinta yokuti imasowa ndithu ndezonsezi zimadalira kupeza chithandizo eni kuti anthu atithandize ndemapezeka kuti vuto lina mwina limene timakumana nalo munthu wa ulumali ndi munthu ovuta zimatengera kuti kodi ulumali unayamba bwanji ifaka ulumaliwu ngati unagunda ubongo kapena kuti mmene unayambira unakhuzana ndi ubongo makhala ovuta kwambiri anthu amene aja amakhala ovuta ifake munthu osaona akhoza kukulalatira akhoza kukutukwana akhoza kukupanga china chilichonse chimene angapanga chifukwa choti amene kuti ine ngati ndikuonani kuti mwapsa mtima ine ngati ndikuonani kuti mwalusa komano nkhani yayikulu imakhala kuti iweyo uziwe chimene uli kuti kodi ineyo mulungu anandiyika palo awawa timakhala odekha mpakana ndithu anthu aja timathana nawo kuwaphunzitsa bwinobwino kaya akupanga zotani koma iwe usaonese kuti wakwiya kapena watani iweno nde ukhale walimbikisa ndipo anthu amene ajawo zimatengera mmene ndikunenera kuti kodi blindness ija yapeza nthawi yanji ena amakhala kuti sanavomereze maka amene zoti zachitika atakula kale amakhala kuti sanavomereze ndi akafika kuno olo waphunzitse ichi iwo aja amakhala kuti zophunzira mwa iwo mulibemo nde kwambiri nde kuti timapanga counseling akafika moja mayeneka wapanga kazi mapanga zambiri ndithu timathandiza ndithu komano mavuto ngati mzimayi mmaziwa abe uoneso pakhomo bambo afuna kuti mwasamale mwaonana nde olo nthawi imene ine ndimapanga degree inali nthawi yokuti yoti mzimayi diwafika poti awapande koma tipangabe chifukwa choti nthawi imene ine ndimakapanga degree ku Catholic University napeza kuti nthawi imene andiyitana nthawi yoti ndili woyembekezera ndazindikiranso ndine woyembekezera ndimapita umene kujako ndili woyembekezera mpaka ndinachira ndili konkuja mwana uja ndimantenga nanga yathu inali yoti wa weekend program ndimantenga mwana ndiyoti kuja kunali nani kunosoonese kukhaleso nani kunyumba mwana uja ndiyoti umantenga umene kuja akalira akuimbira foni uli nkalasi ukutuluka nkalasi uthamangire ukayamwitse mwana mukundimva inali nkhani yowawa nthawi yowawitsa koma mulungu anatsogolera napezeka ndinakhozanso bwino ndithu anthu samadabwa kodi nanga mukadakhala kuti simunali chonchi ndezikadafika wotani anali kumbali yanu ambuye
ndithu zosangalatsa ndikuphunzira zinthu zochuluka kwambiri kuchokera kwa mlendo wathu amene tikucheza naye mtsiku la lero mu program ine ya Amayi Tingathe. Ndikuona kuti iyayi ndi mzimayi amene samangokwaniritsidwa ndi zinthu zochepa iyayi komanso ndolimbikira pa zomwe amachita. Tikuona kuti iyayi siwina aliyense amene angakwanitse kupita ku sukulu ndithu ali choncho kumene pekopeza kuti no wakhonza amene mukufotokozeramo sizophweka iyayi nkhani yabwino. Ine amene mukuti joina kumene program yake ndi Amayi Tingathe ngakhale tikupita chakumalechereche komabe tikulandireni ndithu tasala ndi nthawi yochepa imene tikuyeneka tikhale malo ano komabe tikupitirira kucheza ndi Mrs. Psyelera amene ndi mlendo wathu mu program ya Amayi Tingathe ya tsiku la lero. Pamene tikupitirira ndi programuyi timafunanso titadziwa kuti mwina pasukulu pano mulipo aphunzitsi achizimayi angati? Aphunzitsi achizimayi amene tinabwera kuti ndi ma instructor tilipo awiri. Mzanga anapanga za agriculture napanga za special needs. Ndekuti amaphunzitsa mbali ya agriculture za ulime ineyo ndinapanga za special needs. Komano ogwira ntchito azimayi alipo ndithu komana ngasima department osiyana-siyana ena so amathandizira kuphunzitsako komano tikatengera kuti amene tinabwera ngati ma instructor ndekuti tilipo awiri. Zomwe zikutanthauza kuti amayi mulipo ochepa kuyerekeza ndi abambo kwambiri. Tene kuti azimayi ife mwina timathawa mbali imeneyi kapena mukuona kuti chingakhale kuti chikuvuta pena pake ndi chani? Kwambiri ndiona ngati kuti sikuti kuthawa sachi komano ma opportunities ndi amene mwina amakhala ovutirako. Tikatengera kale makolo amakhala chidwi ndi mwana wa mamuna sikuti mwanayo wamkaziyo samfuna kuphunzira kuphunzira kwa makufuna ndithu koma iwo aja priority amayika kwambiri kwa mwana wa mamuna. Mwina kusiyana ndi panopo kuti unabwera mabungwe aulimbikisa za gender yani ndi anthu tinamba ochuluka komano mbuyo kwambiri amalimbikisa kuti bora aphunzire wa mamunayi iwe wamkazi uzapeza banja atuza kwatani mamuna wabwino mwaona. Nde makolo amene anayi ndi chidwi kuphunzitsa mwana wamkazi anali ochepa komano ine mwina makolo anga anali ndi chidwi kundiphunzitsa chifukwa choti ndinabadwa ndekha mbanja amwete mwana ndekha ndi wamkazi ndangodikirira kuti ayi uyuyu adzapezeka ibanja ama ndikuza kuti ngakhale ife ku school sinapite nayo patali koma mwana wanga alimbikira iwe uphunzire uzafike pamene umatanipo uzafike ipo pamene ungakwaniritse. Nde naonabe kuti pamene naona kuti sikuti maloto awo akothera panjira koma tikwaniritse komanso sikuti maphunziro waso tutasira pompatu mufuna mupitirize ayi kumene akunena kuti kumathera maphunziro iferi kathera inu muli ndi degree mufuna so mupitirire kuposa pamenepa kwambiri. Masomphenya anu ndotani? Neto masomphenya anga ndifuna nditunza khale professor. Okay. Nthawi yake of course ndi ndazimayi angapo amene amandipasa chidwi amene akhala kundilimbikitsa ine moyo mwanga kuti ndifikirepo bala china Anastasia Sosa ngati mukunkumbukira nthawi inaka anali wa electoral commission amene ucha amandipasa chidwi kwambiri zimayi ophunzira nkukatenga so leading position ndekula china Dr. Chawa amene achaso anali nditu malo model kula china Jessica Bwira amene achamandipasa chidwi kwambiri then mati ndikamaona anthu ngati amene achawo naneso amandilimbikitsa kuti ine ngati iwo anakwaniritsa nanga ine ndingakaniki naneso ndizafike pati pamene popo zosangalatsa. Tikufuna amayi ngati awawa akhale ochuluka. Amayi kuti akamakhala akamaziona kuti inde ndimapanga izi inde ndili ndi pepa ili komano sipakukwanirayi ndikufuna ndipitirizebe ndipite patsogolo ndi maphunziro anga kaya ndilimbikire kuti business yanga ipite patsogolo. Amayi ameneyo ndi amene tikufuna osaziyang'anira pansi osazidelera komanso taphunzirapo kenakake kuti tizikhala ndi anthu ena amene tiziwayang'ana azitipatsa ndithu chilimbikitso kuti ayi komano akuti aja amandilimbikitsa nanenso ndilimbikire mwinanso nkuzapitirira pamene iwo aja anafika. Mwina nkutheka alipo kunjako amayi amene ali ndi chidwi ndi zomwe mumapangazi
nawonso amafuna kuti atazathandizako anzathu amene ali ndi vuto la maonedwe kudzera kamu kuwaphunzitsa ndi zina zotero akuyenera kutsatira njira yake iti. Okay, munthu kuti apangiza special needs choyamba ameneka apangiza uphunzitsi akhale mphunzitsi apite kuti tisi kuja kodi sangangofikira kuphunzira kupita ku akuyeneka adutse kumeneko. Of course njira ina ilipo koma pende kuti ndi uphunzitsi akapita ukasoli ngati ku Catholic University kuje ndikuti amapanga inulo munthu ukayamba konkuja oyamba ukuphunzitsa za uphunzitsi za special needs mpaka kumaliza pomwe kakhala ngati kumene njira imene ndinadusa ine nayamba kukhala mphunzitsi ndi amapanga inulo kuti mukapange za special needs. Komano chimene ndinganene nchonena kuti mmene tinazera ngati ku Montfort ukunapanga specialize za visual impairment pomwe ku Catholic University umakhanga tupanga general supanga specialize kuti wangopanga gulu limodzi ngati ukuti mapanga ku CU umapanga magulu onse ulumali wina uli wonse pomwe uka ku Montfort ndetu makasankha ngati gulu limene ufuna ngati ufuna kaza anthu osaona kapena ayi ufuna za anthu osamva kapena ayi za ulumali wina kuti mangocho learning difficulties umene kuti muli anthu oti amayendera mahwiru cheya anthu okuti mwina memory yawo si khazikika bwinobwino amene ajawo ndeti mango ali kategori imodzi ngati kuli makategori atatu. Of course panopo kunabweranso kategori ina amayitchula kuti deaf blind ndeti munthu ndosaona komanso osatani osamva amene oso ali kategori ina. Komano kwambiri ukazera ku Montfort kumene ndikunenera kuti ine ndakhala ndi chidwi kwambiri za visual impairment umakapanga master kwambiri ukuku ndeke nakona chidwi icho ntaona kuti apapa inde za anthu osaona zindapanga komanso tu maulumali ena waso ndadziwe bwino ukona ndakapitiriza ku Catholic University pakati ukoko tinakapangano zonse sign language za Braile zinanga zina zonse ulumali moti sign language imayitha bwino lomwe imayesera akuti amayesera zimakhala motani za sign languages nanenso ndimakhala ndi chidwi nditadziwa kuti kodi zimakhala motani kaya kuti malembo aja muziyanena kudzera mu manja anu zimakhala motani. Tikanena kuti sign language pali magulu awiri sign language ina ndi imene yoti imakhala local imene lili sign language ya Mulanje kuno imene munthu mungayankhulene naye wa Mulanje wa Mangochi mukapezanso kuti akugwisa ntchito njira zina mwachisanzo sign ya ngati ya nsomba kunoko nsomba eti yakandi yayiwisije munthu uja anayiona kunoko ili pa mtunda mwina ikupalidwe ndekuti somba ikupalidwa kuno yayiwisi pomwe akapita ngati ku Mangochi kunja iye uja anayiona ili m'madzi ndete amapanga kuti ikusambira waona ndi sign language je makhanga tibawiye ndi pali ina no timanena kuti standard sign language yokuti no mwayiphunzira kuti imene ino ndi kuli kosakhoza kutani kuigwisa ntchito ndi pali no iyoyo ngati region masaini yo chabe komano kuli alphabet iso ndi timaphunzira so alphabet ija yokuti umapezeka kuti pena mwina uli stuck sign yo khaije sungagwisa ntchito komanso uyenereka kupange spell ndi tumagwisa ntchito na zala zija ntchito ilipo akaoneka kuti ayi amapanga zinthu zambiri anadalitsika kuti amapanga zinthu zambiri nthawi yachita njiru koma tikanakonda tikanapitirirabe kumacheza pano komano nthawi sili kumbali yathu ndi zambiri zimene tingaphunzire kuchokera kwa Mrs. Psyelera komano nthawi yapanga nsanje. Pomaliza penipeni mwina mumangirire motani programu yathu ya tsiku la lero? Ine pomaliza tuwa programu imeneyi ndifuna ndalimbikisa amayi anzanga kunena kuti ife tisamazionere basi ife tingathe chimene amachiona kuti njovutacho palibe chinthu chimene chimavuta munthu chimene choti chilibe manja ati chopanda manja sichingatirake ife amanja tingakwanitse maloto athu amene timakhumba kuti tikhoza kukwanisa komanso ife ngati makolo tiyenereko malimbikisana athu makamaka achisikanawo tisamaone ngati kuti iwo ajawo basi poti azapeza banja masiku anotu anthu tuolo mabanjawo akumafuna tu munthu otakata osangoti wangokhala pakhomo masiku ano nzosonkherana wina akapeza kangachepe wina kangachepe nonse ngakhale kuti simwina siunapeze ntchito komabe kandi mabizinesi wa ndi zina zambiri zimene zingabwerese chuma pakhomo tisamangoyang'anira kuti ayi mchere chilichonse ukhale ukupempha ayi tiye ndithu tizilimbikire patokha komanso mwina so ndifuna ndingwalimbikisa anthu kunena kuti munthu wawo amene ali ndi ulumali ndi munthu ngati ife tomwe ndi mmene alili wina aliyense tiyeni ndithu tathandize ena umasekera anthu nyumba
mwana ndi osaona atithandiza chani. Koma anthu amene ajauti kaphunzitsa amazapezeka ndithu kuti aziyimirira paokha. Tili ndi zitsanzo zambiri amene anthu oti osaona koma anachita zinthu zambiri ndithu. Tili ngati nda David Njaidi amene nawonso anapezeka kuti ndi osaona ndithu koma anakhalapo a director special needs pakati aponso mpaka ndithu analowa nawo za ndalezi. Tili ndi anthu amene ali ndi ulumali osiyanasiyana koma akutani akuphunzira. Nde ifeyonso ngati tili ndi ana amene ali makomo kamene tikuziwa aneba athu kaya ndi ena m'mizi makomo osiyanasiyana, tiyeni ndithu anthu atalimbikitse ufulu wawo ndithu usaponderezere. Komanso sayiwala kupemphera. Ine ngakhale ndimatanganidwa ndi ntchitozi komanso kupemphera za mpingozi timapanga ndithu. Sisebi. Chabwino ndithu. Imenemo ndi mmene amalizira Mrs. Psyelera amene timacheza nawo mtsiku la lero mu program imene ya Amayi Tingathe. Iwowa ndaphunzitsi kuno ku Mulanje School for the Blind amene atifotokozera zambiri za zimene iwowa amapanga komanso kutilimbikitsa mu njira zosiyanasiyana. Sindingaonjezere angakhalenso kuchotsera kuopa kulakwitsa koma ndikukhulupirira kuti inuyo mwatolapo kenakake. Inuyo ngati mumachita kaya ndi business kaya muli ndi luso lina lake kaya muli ndi nkhani imene tati tagawana pano enafe itipindulira, tayimbani kapena kutumiza mauthenga kuma nambala amene mukuwaona pamenepo kuti tizabwere kwanuko tidzakuyendereni tizamve kuti kodi ifeyo tizathandizika motani kuchokera kwa inu. Ine langa dzina ndi Martha Samuel, ndikuthokozeni kuti munali pamenepo kuonera programu iyi. Ndikufuneni zabwino zonse pamene mukupitirira kuonera kanema wa Mzati. Mwakoma nonse.